Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya semua hari ini? Semoga sehat dan tetap semangat belajar matematika. Pelajaran matematika kelas 9 semester genap. Materi kekongruenan dan kesebangunan. Tujuan 1. Mengidentifikasi dua benda atau bangun yang kongruen atau tidak. 2. Menjelaskan syarat-syarat dua bangun segi banyak yang kongruen. 3. Menguji dan membuktikan dua segitiga kongruen atau tidak. 4. Mengidentifikasi dua benda sebangun atau tidak. 5. Menjelaskan syarat-syarat atau sifat-sifat dua bangun segi banyak yang sebangun. 6. Membuktikan dua segitiga sebangun atau tidak. 7. Menentukan panjang sisi atau besar sudut yang belum diketahui dari dua bangun segi banyak yang kongruen. 8. Menyelesaikan masalah sehari-hari berdasarkan hasil pengamatan yang terkait penerapan konsep kekongruenan bangun datar segi banyak. A. Syarat dua bangun kongruen. Dua bangun yang mempunyai bentuk dan ukuran yang sama dinamakan kongruen. Dua bangun segi banyak atau poligon dikatakan kongruen jika memenuhi dua syarat sebagai berikut. 1. Sisi-sisi yang bersesuaian sama panjang. 2. Sudut-sudut yang bersesuaian sama besar. Sudut B dan sudut E adalah sudut yang bersesuaian. Sisi AC dan DF adalah sisi yang bersesuaian. Sisi-sisi yang bersesuaian sama panjang, yaitu AB dan JK. Jadi AB sama dengan JK. BC dan KL. Jadi BC sama dengan KL. CD dan LM. Jadi CD sama dengan LM. DA dan MC. Jadi DA sama dengan MC. Sudut-sudut yang bersesuaian sama besar, yaitu sudut A dan sudut J, maka besar sudut A sama dengan besar sudut J. Sudut B dan sudut K, maka besar sudut B sama dengan besar sudut K. Sudut C dan sudut L, maka besar sudut C sama dengan besar sudut L. Sudut D dan sudut M, maka besar sudut D sama dengan besar sudut M. Jika bangun ABCD dan JKLM memenuhi kedua syarat tersebut, maka bangun ABCD dan JKLM kongruen. Dinotasikan dengan ABCD kongruen dengan JKLM. Jika bangun ABCD dan JKLM tidak memenuhi kedua syarat tersebut, maka bangun ABCD dan JKLM tidak kongruen. Dinotasikan dengan ABCD tidak kongruen dengan JKLM. B. Syarat dua segitiga kongruen. Dua segitiga dikatakan kongruen jika memenuhi syarat sebagai berikut. 1. Sisi-sisi yang bersesuaian sama panjang. 2. Sudut-sudut yang bersesuaian sama besar. Sudut B dan sudut E adalah sudut-sudut yang bersesuaian. Sisi AC dan DF adalah sisi yang bersesuaian. Sisi-sisi yang bersesuaian sama panjang, yaitu AB dan DE. Maka AB sama dengan DE.
BC dan EF, maka BC sama dengan EF. CA dan FD, maka CA sama dengan FD. Sudut-sudut yang bersesuaian sama besar, yaitu besar sudut A dan sudut D, maka besar sudut A sama dengan besar sudut D. Sudut B dan sudut E, maka besar sudut B sama dengan besar sudut E. Besar sudut C dan sudut F, maka besar sudut C sama dengan besar sudut F. Atau dengan kata lain, AB per DE sama dengan BC per EF, sama dengan AC per DF, sama dengan 1. Jika segitiga ABC dan segitiga DEF memenuhi syarat tersebut, maka segitiga ABC dan segitiga DEF kongruen. Dinotasikan dengan segitiga ABC kongruen dengan segitiga DEF. Jika segitiga ABC dan segitiga DEF tidak memenuhi syarat tersebut, maka segitiga ABC dan segitiga DEF tidak kongruen. Dinotasikan dengan segitiga ABC tidak kongruen dengan segitiga DEF. Untuk menguji apakah dua segitiga kongruen atau tidak perlu menguji semua pasangan sisi dan sudut yang bersesuaian. Dua segitiga dikatakan kongruen jika memenuhi salah satu kondisi berikut ini. A. Ketiga pasang sisi yang bersesuaian sama panjang. Biasa disebut dengan kriteria sisi. B. Dua pasang sisi yang bersesuaian sama panjang dan sudut yang diapitnya sama besar. Biasa disebut dengan kriteria sisi. C. Dua pasang sudut yang bersesuaian sama besar dan sisi yang menghubungkan kedua sudut tersebut sama panjang. Biasanya disebut dengan kriteria sudut. D. Dua pasang sudut yang bersesuaian sama besar dan sepasang sisi yang bersesuaian sama panjang. Biasa disebut dengan kriteria sudut. E. Khusus untuk segitiga siku-siku, sisi miring, dan satu sisi siku yang bersesuaian sama panjang. C. Kesebangunan bangun datar. Dua bangun datar yang mempunyai bentuk sama disebut sebangun. Tidak perlu ukurannya sama, tetapi sisi-sisi yang bersesuaian sebanding atau proporsional, dan sudut-sudut yang bersesuaian sama besar. Perubahan bangun satu menjadi bangun lain yang sebangun melibatkan perbesaran atau pengecilan. Dengan kata lain, dua bangun dikatakan sebangun jika memenuhi syarat sebagai berikut. 1. Perbandingan panjang sisi yang bersesuaian senilai. AB per EF sama dengan BC per FG, sama dengan CD per GH, sama dengan AD per EH. 2. Sudut yang bersesuaian besarnya sama. Besar sudut A sama dengan besar sudut E. Besar sudut B sama dengan besar sudut F. Besar sudut C sama dengan besar sudut G. Besar sudut D sama dengan besar sudut H. Jika bangun ABCD dan EFGH
memenuhi kedua syarat tersebut, maka bangun ABCD dan EFGH sebangun. Dinotasikan dengan ABCD sebangun dengan EFGH. Jika bangun ABCD dan EFGH tidak memenuhi kedua syarat tersebut, maka bangun ABCD dan EFGH tidak sebangun. Dinotasikan dengan segitiga ABC tidak sebangun dengan segitiga A aksen, B aksen, C aksen. D. Kesebangunan dua segitiga. Dua segitiga dikatakan sebangun jika memenuhi syarat sebagai berikut. 1. Perbandingan sisi-sisi yang bersesuaian senilai A aksen B aksen per AB sama dengan B aksen C aksen per BC sama dengan A aksen C aksen per AC sama dengan A. 2. Besar sudut-sudut yang bersesuaian sama besar. Besar sudut A sama dengan besar sudut A aksen. Besar sudut B sama dengan besar sudut B aksen. Besar sudut C sama dengan besar sudut C aksen. Jika segitiga ABC dan segitiga A aksen, B aksen, C aksen memenuhi syarat tersebut, maka segitiga ABC dan segitiga A aksen, B aksen, C aksen sebangun. Dinotasikan dengan segitiga ABC sebangun dengan segitiga A aksen, B aksen, C aksen. Jika segitiga ABC dan segitiga A aksen, B aksen, C aksen tidak memenuhi syarat tersebut, maka segitiga ABC dan segitiga A aksen, B aksen, C aksen tidak sebangun. Dinotasikan dengan segitiga ABC tidak sebangun dengan segitiga A aksen, B aksen, C aksen. E. Kesebangunan khusus segitiga siku-siku. Perhatikan gambar berikut. Dengan memperhatikan bahwa segitiga ABC sebangun dengan segitiga DBA, segitiga ABC sebangun dengan segitiga DAC, dan segitiga DBA sebangun dengan segitiga DAC. Diperoleh persamaan sebagai berikut. AB kuadrat sama dengan BD dikali BC. AC kuadrat sama dengan CD dikali CB. AD kuadrat sama dengan DB dikali DC. Demikianlah materi tentang kekongruenan dan kesebangunan. Semoga bermanfaat. Sebelumnya, agar lebih paham, akan Ibu Yunita berikan tugasnya. Jawablah pertanyaan-pertanyaan di bawah ini dengan benar. Perhatikan gambar berikut. ABCD adalah trapesium sama kaki. Jika CD sama dengan 6 cm, AB sama dengan 18 cm, AD sama dengan 12 cm, dan AE sama dengan ED sama dengan CG sama dengan BG, buktikan bahwa A, HBG kongruen dengan CFG. B. Luas ABCD, luas ABGE, dan luas EFCD. Jawab. 2. Perhatikan gambar berikut. ABCD adalah jajaran genjang.
Jika besar sudut ABC adalah 120 derajat, tentukan A. Bukti bahwa segitiga ABF kongruen dengan segitiga ECD. B. Panjang EF. Jawab. 3. Diketahui segitiga ABC dan segitiga PQR. Keduanya adalah segitiga sama kaki. Jika besar salah satu sudut dari segitiga ABC adalah 70 derajat dan besar salah satu sudut dari segitiga PQR adalah 55 derajat, tentukan A. Sketsa kemungkinan bentuk geometri kedua segitiga tersebut dan tentukan besar semua sudutnya. B. Apakah segitiga ABC dan segitiga PQR sebangun? Jawab. 4. Berikut ini adalah sketsa tambak udang milik Pak Alex. Pak Alex akan membagi tambak tersebut menjadi 4 bagian yang sama dan berbentuk trapesium, juga seperti asalnya. A. Gambarlah tambak udang yang telah dibagi menjadi 4 bagian tersebut lengkap beserta ukurannya. B. Tentukan panjang pagar yang dibutuhkan untuk membatasi seluruh kolam tersebut. Jawab. 5. Perhatikan gambar berikut. Dari gambar tersebut, tentukan nilai X ditambah Y ditambah Z. Jawab. Selamat mengerjakan. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.